Condados ingleses. En este video vamos a descubrir qué son los condados ingleses, cuántos hay y especialmente cuáles son sus nombres, qué significan y de dónde provienen. Entendiendo, por ejemplo, cómo Cornwall proviene de un antiguo nombre celta que significa gente del cuerno, cómo Durham proviene de la antigua palabra inglesa para colina y la antigua palabra nórdica para isla, o cómo Bristol lleva el nombre de un antiguo término inglés que significa lugar de encuentro junto al río entre muchos otros. Primero, debemos aclarar algo porque los condados ingleses son un poco confusos, así que dame 1 o 2 minutos para explicar el contexto aquí. Los condados son subdivisiones dentro de Inglaterra. Se han utilizado como áreas administrativas en Inglaterra desde los tiempos anglosajones. Eso fue hace mucho tiempo, como en el siglo V. Y mientras que la organización territorial y la división del país en condados ha cambiado, como es normal que lo haga con cualquier país con el tiempo, existen varias definiciones de condados en Inglaterra, hoy con diferencias significativas entre sí. Existen 3 definiciones de condados dentro de Inglaterra. Primero, los condados ceremoniales, luego los condados de gobierno local y luego los condados históricos. Los condados ceremoniales son 48 y se utilizan para fines de tenencia. Cada uno de ellos tiene asignado un Lord Teniente, que es el representante personal del monarca en el área. Históricamente, cada teniente era responsable de alguna manera de levantar la milicia del condado en tiempos de guerra, pero esto fue completamente abolido en 1921. Los condados de gobierno local son quizás los más relevantes de todos. Hay 84 de ellos, que luego se dividen en consejos parroquiales, pero los primeros también pueden ser diferentes entre sí, algunos siendo autoridades locales unitarias, otros condados no metropolitanos, otros son distritos metropolitanos. No lo sé, es solo un gran lío de estructuras de gobierno local escalonadas y también paralelas. Y finalmente, los condados históricos, que son 39, y se utilizaron como los condados de gobierno local hasta 1974. Principalmente se formaron como condados o subdivisiones de los reinos anteriores, que gradualmente se unieron en el siglo X para convertirse en Inglaterra. Esto supuso un desafío cuando comencé a escribir el video. ¿Qué conjunto de condados explico los nombres? Los históricos parecen un poco anticuados, y al mismo tiempo, los del gobierno local son tan numerosos y tan confusos que creo que este video duraría un par de horas. Y así, utilizando una forma del principio de Goldilocks, elegí el del medio, los condados ceremoniales. Así que en este video, vamos a descubrir el significado y origen de cada uno de esos 48 nombres de condados. Chicos, como mencioné, estos videos son excelentes para aprender sobre historia, geografía o, en este caso, etimología. Voy a hacer estos alfabéticamente, así que agregaré marcas de tiempo en la descripción para que puedas saltar a cualquier condado específico que quieras aprender. Muchos de ellos terminan con el sufijo shire, que simplemente se refiere a su estatus como territorio gubernamental, a menos que te refieras al shire en la Tierra Media. Muchos también tienen un prefijo de dirección cardinal como West Sussex, que por supuesto comparte la misma etimología que Sussex, solo que está al oeste de este. Ahora, adentrémonos en los significados mismos. Comencemos con Bedfordshire, nombrado así por Bedford, que deriva de Bedford, refiriéndose a un punto de cruce sobre un río asociado con un colonizador o líder temprano llamado Bedda. El primer uso registrado del nombre data del año 1011 y se escribió como Bedfordshire. Por cierto, voy a pronunciar mal muchos nombres en este video, especialmente los nombres del antiguo anglosajón, antiguo inglés y antiguo nórdico. Traté de buscar la pronunciación de algunos, pero en la mayoría de los casos no existe, así que tendrás que disculparme por eso. Luego tenemos Berkshire, derivado del antiguo inglés Beorosir, que a su vez proviene del celta Beorok, que significa tierra montañosa o boscosa, significando el paisaje. Berkshire también recibió el título de condado real en 1957 debido a la presencia del castillo de Windsor allí, una residencia real, y por cierto, el castillo más antiguo y grande ocupado continuamente en el mundo. Pasando a Bristol, el nombre más antiguo registrado dado a Bristol fue Caerodur, que significa la ciudad del hueco. Honestamente suena mucho más genial llamar la ciudad del hueco que Bristol, y le da un aire de Juego de Tronos, pero supongo que Juego de Tronos se basa mucho en la Inglaterra medieval, así que tiene sentido. Bristol luego se conoció como Brixtow, desde 1064 hasta 1204, con los sajones cambiando el nombre de la ciudad a Bersixto, refiriéndose a un lugar junto al puente sobre el río Avon.
Luego tenemos Buckinghamshire, nombrado por Buckingham, por supuesto, que proviene de la casa de Buca, o la gente de Buca, refiriéndose a la tierra propiedad de alguien llamado Buca, quien se cree que fue el líder de los primeros colonos anglosajones en llegar a Inglaterra. Y luego Cambridgeshire, que se origina de Cambridge. También fue nombrado por los anglosajones cuando llegaron y establecieron un asentamiento allí, que se conoció como Grantebridge, algo así como el Puente Granta. En inglés medio, el nombre del asentamiento se cambió a Gambrid Co, derivado de la palabra Camboricum, que significa paso, o vado de arroyo en una ciudad o asentamiento. Y un tercer condado seguido es Cheshire. El nombre se refiere al condado de Chester, que deriva de castra, la palabra latina para campamento militar, haciendo referencia a su herencia romana. Fue registrado por primera vez como Lege Castershire en la crónica anglosajona, que significa el condado de la ciudad de las legiones. De nuevo, Ciudad de las Legiones es un nombre mucho más genial que Cheshire. Y hablando de ciudades, a continuación tenemos la ciudad de Londres. La etimología de Londres es un poco incierta. Se cree que deriva del nombre prerromano Londinium, y esto posiblemente significaba lugar perteneciente a un hombre llamado Londinus, o a un rey de la Gran Bretaña prerromana, el rey Lund. Existen varias etimologías sugeridas para Londres, pero ninguna es totalmente certera, lo que nos recuerda que muchas son especulaciones o nuestra mejor suposición. No las tomes como totalmente seguras, pasando a Cornwall. El nombre combina Cornovi, una antigua tribu celta que significa gente del cuerno, refiriéndose a la península y su forma, con velas anglosajón para extranjero o galés. Así que, supongo que significaría algo como la extraña gente extranjera de la península del Cuerno. En cuanto a Cumbria, parece derivar de la palabra galesa Cymru, que significa compatriotas o paisanos, reflejando a los habitantes celtas históricos de la zona. Curiosamente, Cymru es también el nombre nativo de Gales, compartiendo el mismo origen. Todos ellos parecen rastrearse hasta Cewaewen-Brogues en britónico común, que originalmente significaba compatriotas también. Y luego Derbyshire, nombrado por la ciudad de Derby, derivada del antiguo nórdico Durabi, que significa aldea de ciervos, significando sus raíces de asentamiento nórdico, y el hecho de que supongo que había muchos ciervos allí cuando llegaron. Pero como en casi todos los casos, hay un debate sobre el origen exacto, y muchos señalan múltiples influencias, como una variación del nombre romano original Derventio, con la pronunciación de la letra 5 como B, convirtiéndose en Derventio y luego Derby, junto con un vínculo al río Derwent, una palabra celta que significa valle espeso con robles, que fluye a través de la ciudad. El término futbolístico derby, usado para partidos entre equipos de la misma ciudad, también tiene su origen en este lugar. Se originó de un partido de fútbol entre dos equipos, All Saints y St. Peter's, en la ciudad de Derby debido a la cercanía de las dos iglesias. Pasando a Devon. Puede provenir del nombre de la tribu Dumnoni, un grupo celta que vivía en la zona antes de la época romana. Por lo tanto, Devon habría evolucionado de Dumnonia, que significa tierra de los Dumnoni, el nombre de la tribu. A su vez, se cree que significa habitantes del profundo valle. ¿Y qué hay de Dorset? Se llama como la ciudad de Dorchester. Dorchester en sí parece provenir del nombre romano para el asentamiento, Durnovaria, que era una versión latinizada de una palabra común britónica, posiblemente significando lugar con guijarros del tamaño de un puño. Los sajones luego renombraron la ciudad a Dom Warakester, siendo el sufijo Kester el antiguo nombre inglés para describir una ciudad romana. Luego está Durham, que parece tener una explicación bastante sencilla. Deriva del antiguo nórdico Dunholm, que significa isla colina, luego anglicanizado. Dun es colina y Holm es isla. Luego pasamos a quizás el nombre de condado más largo, que es East Riding of Yorkshire. Riding proviene del antiguo nórdico, que creo que se pronuncia como Trithri, que significa una tercera parte, reflejando su división del condado histórico de Yorkshire, uno de los 3 ridings junto con el norte y el oeste. El este obviamente se refiere a que está en el este, mientras que Yorkshire, quitando el shire, comparte su etimología con York, que se cree que se originó por primera vez de la palabra celta eburacon, que significa lugar de tejos. Esta teoría está respaldada por el hecho de que los tejos eran una vez abundantes en la zona, y que la ciudad era conocida por sus hábiles fabricantes de arcos que utilizaban madera de tejo para hacer sus arcos. Esto se convirtió en Eburacum para los romanos, Eorfuic para los anglos, y luego más famosamente Jorvik para los vikingos,
evolucionando luego a York en inglés moderno. Otro nombre geolocalizado es East Sussex, y muy interesantemente, está realmente doblemente geolocalizado. East se refiere a la parte este de Sussex, pero Sussex en sí ya está geolocalizado porque proviene de South Sax, que significa tierra de los sajones del sur, de cuando era parte del reino sajón. Y otro caso muy similar es Essex, que significa precisamente tierra de los sajones del este, reflejando su fundación como un reino sajón temprano también, pero en el lado este. Wessex comparte la misma lógica al estar en el oeste, y Middlesex al estar en el medio. Luego está Gloucestershire. Debo reconocer que es impresionante que hayas podido pronunciar eso, así que mereces cierto crédito, a pesar de equivocarte en todo lo demás. El nombre proviene de Gloucester, por supuesto, y este nombre de lugar era originalmente Glebum, que estaba relacionado con el galés gloy, que significa brillante. El antiguo inglés Caister provino, como vimos, del nombre latino romano para un fuerte o ciudad amurallada. Entonces, esencialmente, sería algo como la ciudad amurallada brillante. La ciudad podría haber sido brillante, o las paredes de un color claro, no estoy seguro. Después está Greater London. Londres proviene de Londinium, como se mencionó anteriormente, y el prefijo mayor se refiere a su papel en la definición del área que rodea a Londres. Una situación similar ocurre con el siguiente, Greater Manchester, mientras que Manchester en sí se origina del nombre latino Mamuthium, o su variante Mancunio. Se cree generalmente que estos nombres representan una latinización de un nombre británico original. La etimología generalmente aceptada es que proviene del británico mam, que significa pecho, en referencia a una colina con forma de pecho, posiblemente refiriéndose al terreno de la región. Y luego Hampshire. Si quitamos el shire, nos queda Hamp, lo que presenta un poco de confusión. El asentamiento sajón en Southampton era conocido como Hampton, mientras que el área circundante se llamaba Hamptonshire. El antiguo nombre se registró en el libro de Domesday como Hamptashire, probablemente evolucionando al actual Hampshire. La palabra en sajón probablemente significaba centro de comercio, pasando a Herefordshire. Su primera mención aparece en una crónica anglosajona de 1051. El nombre Hereford probablemente deriva del antiguo inglés para cruce de ejército, siendo la ubicación del asentamiento en el río Ancho, por lo tanto, potencialmente el lugar donde los ejércitos estarían mejor preparados para cruzar el río. Hertfordshire es similar al anterior. Deriva de Herudford, que significa vado de ciervos, indicando un cruce utilizado por ciervos en la zona. El nombre Hertfordshire se registró por primera vez en otra crónica anglosajona, esta en el año 1011. Y los ciervos aparecen en muchos emblemas del condado, así que tiene sentido que ese sea el caso. A continuación, tenemos la isla de Wight, y su origen parece ser el término latino Vectis para la parte blanca. La isla, por supuesto, se refiere al hecho de que es una isla. Los registros más antiguos que dan un nombre a la isla son del Imperio Romano. Se llamaba Vectis o Vecta en latín. El libro de Domesday entonces llamó a la isla Wight, probablemente un punto intermedio entre el término latino y el inglés moderno. Esas son variantes del mismo nombre. Puede significar lugar de división, ya que la isla parece dividir los dos brazos del Solent. Luego tenemos Kent, nombrado por la tribu celta Conti, que vivía allí antes de la ocupación romana. En realidad, es uno de los nombres registrados más antiguos en Gran Bretaña, conocido por los griegos, desde que el explorador Pitias lo registró como Cien Antillón, durante su viaje alrededor de las Islas Británicas, alrededor del 325 A. Es bastante loco pensar que este griego al azar estaba simplemente viajando por las Islas Británicas hace miles de años, algo así como el turismo que hacemos ahora. Se afirma que es el nombre registrado más antiguo aún en uso en Inglaterra. El significado se ha explicado como distrito costero, tierra de esquina o tierra en el borde, por lo que la tribu puede haber sido nombrada después de la ubicación en la que vivían, debido a su lugar en la esquina sureste de Inglaterra. Curiosamente, la palabra portuguesa para esquina es canto, lo que sugiere un posible significado y origen común. En las Ls está Lancashire. Lancashire toma su nombre de la ciudad de Lancaster, cuyo nombre significa fuerte romano sobre el río Lune, combinando el nombre del río con el antiguo inglés Caister, que como vimos, deriva de la palabra romana para fuerte o campamento, que era castra. El río Lune tomó ese nombre del término anglosajón Ea León, con Ea que significa río y Lon, que significa algo así como saludable, aparentemente. Ten en cuenta, de nuevo, que muchas de estas son inciertas y están sujetas a debate.
Leicestershire tiene el mismo origen en la mitad de su nombre, que proviene de Leicester. Leicester parece provenir de Ligore, Caestad, refiriéndose al asentamiento romano del pueblo Ligore. Pasando a Lincolnshire. Proviene de Lincoln, cuyo nombre significa lago, piscina, colonia o algo así, combinando la palabra británica Glen con la palabra latina colonia. Luego tenemos el único condado ceremonial, que comienza con una M, que es Merseyside, nombrado por su ubicación junto al río Mersey. Mersey proviene del antiguo inglés Maeris y, que significa río fronterizo. El Mersey posiblemente era el río fronterizo entre los antiguos reinos ingleses de Mercia y Northumbria. A continuación, tenemos una etimología muy simple para Norfolk, que significa gente del norte, en contraste con Suffolk, que significa gente del sur, y se refieren a la gente de East Anglia. Luego tenemos North Yorkshire, que es una repetición en nuestra lista. York, como vimos, proviene de Eburacum, con shire añadido para el condado y el norte para su ubicación geográfica. ¿Otro es Northamptonshire? Northampton proviene del antiguo inglés Hampton, que significa asentamiento hogareño. Ham es hogar y Tun es ciudad, y otro norte es Northumberland. El nombre se registra en la crónica anglosajona como Northumberland, que significa la tierra al norte del Humber. El nombre conectado del reino de Northumbria deriva del antiguo inglés, que significa la gente, o provincia al norte del Humber, escrito de esta manera que ni siquiera voy a intentar pronunciar. El Humber es un río, y su nombre puede tener orígenes celtas. Puede derivarse de la antigua palabra británica chumri, que podría relacionarse con agua, ríos o estuarios. Algunos eruditos también sugieren una conexión con una raíz proto-indoeuropea, que significa oscuro o fangoso, y esto reflejaría la apariencia del agua del río. Luego Nottinghamshire. Sigo apuntándote con el papel cuando lo digo. El guión de este video tiene unas 17 páginas impresas en papel muy grueso. Pero de todos modos, Nottinghamshire. Viene, por supuesto, de Nottingham, que surgió de Snotagam, que significa algo así como hogar del pueblo de Snot, un líder local en el período anglosajón. Alrededor del año 600 después de Cristo, los Snottinghams nombraron los asentamientos de Nottingham, registrados inicialmente como Snotagam. Con el paso de los años, el nombre de la ciudad fue modificado gradualmente hasta que se conoció como Nottingham, alrededor del siglo XII. A continuación está Oxfordshire, que significa Ford de Oxon, en antiguo inglés, indicando un lugar donde los bueyes cruzarían el río nuevamente. El origen del cruce del río es muy interesante a medida que aprendes sobre etimología para descubrir la enorme cantidad de nombres de lugares en todo el mundo que se nombran después de los ríos, y con qué frecuencia los propios ríos se nombran por cualquiera que fuera la palabra nativa para río. Y por lo tanto, muchos lugares en el mundo simplemente se llaman algo como... Río, no lo sé. Es interesante pasar a Rutland. Es una posible derivación de la tierra de Rota o vinculada a la antigua palabra inglesa Rut, que significa castillo. Rutland también se conoce como Rotaland en el libro de Doms, que se completó en 1087. El nombre allí lleva un significado que está más conectado con la primera hipótesis, tierra perteneciente a Rota, siendo Rota un antiguo nombre personal inglés que significaba el agradable o alegre. Así que, además de la tendencia de los lugares que se nombran después de los lugares de cruce de ríos, también tenemos esta otra tendencia de los lugares que se nombran después de un líder local, o alguien que posee la tierra en ese lugar. Volviendo a otro shire, tenemos Shropshire, originalmente una palabra que nuevamente yo... Supongo que puedo intentar pronunciarlo. Es Scrobeviriskir. Lleva el nombre de Shrewsbury, que significa lugar fortificado en la maleza. Luego Somerset. El nombre de Somerset deriva de una antigua palabra inglesa, Somerset, que significa la gente que vive en Somerton. A su vez, Somerton puede provenir del antiguo inglés para recinto de lago marino, verano o granja de verano. El primer uso conocido de Somerton es en el Código de Ley del Rey Ine. Fue un rey sajón de Wessex en el año 688, y esto también haría de Somerset una de las unidades de gobierno local más antiguas del mundo. Una sugerencia alternativa es que el nombre deriva de Seomeré Saitan, que significa colonos junto a los lagos marinos, relacionado también con el origen de Somerton. Luego South Yorkshire, parte de Yorkshire, y ya aprendimos sobre la etimología de eso con York. Por lo tanto, podemos pasar a Staffordshire, que proviene de Stafford, y Stafford se deriva del antiguo inglés Steph, que supongo que podríamos leer como Stave, y Ford,
lo que implica nuevamente un cruce soportado por postes. Un ford es un término antiguo en inglés para una parte poco profunda de un río que se puede cruzar fácilmente, mientras que un stave es un poste de madera vertical o una tabla en un edificio, algún tipo de otra estructura, por lo que tal vez se refiere a la estructura construida que permitió el cruce del ford, supongo que algún tipo de puente. Y luego Suffolk, que como vimos en oposición a Norfolk, se refiere a la gente del sur de East Anglia. Suffolk deriva de las palabras del inglés antiguo sud, sur, y folk, gente. Después de eso, tenemos Surrey, del antiguo inglés Sutrik, que significa reino del sur del territorio de los sajones medios. Tyne y Wear debe su nombre a los ríos Tyne y Wear. Su etimología es bastante simple. Tyne probablemente sea de origen celta del término Tyne, que significa río, mientras que Wear puede significar agua en antiguo inglés. Nuevamente, este es un ejemplo perfecto de un lugar que lleva el nombre de ríos, y los ríos simplemente llevan el nombre del término nativo para ese río. Pasando a las Dubileus, y comenzando a concluir el video, tenemos Warwickshire, nombrado por Warwick. El origen de Warwick, a su vez, parece ser la antigua palabra inglesa barbic, que une dos términos, bire que significa presa o ver, y wick que significa asentamiento o granja. Entonces, Warwick se traduce aproximadamente como asentamiento de guerra, o el asentamiento junto al War. La ubicación de la ciudad en el río Avon sugiere que la segunda interpretación relacionada con una característica de agua puede haber sido la más relevante. Luego tenemos las West Midlands, una designación regional derivada de ser la parte occidental del reino anglosajón de Mercia. No hay mucho en ello, era el medio de la tierra. Otro oeste es West Sussex, de nuevo un nombre geolocalizado doble. Deriva de South Sax, tierra de los sajones del sur, pero aquí solo se refiere a sus partes occidentales. Y otro oeste es West Yorkshire, que por tercera o cuarta vez ya vimos. Proviene de Yorkshire, que proviene de York, que proviene del nativo Eburacum. En cuanto a Wiltshire, parece llevar el nombre de Wilton. Wilton en sí parece provenir del antiguo inglés Wellig, que significa sauce, o Wela, que significa manantial o arroyo, Mastun, que significa recinto, asentamiento o pueblo, por lo que sería el pueblo del sauce o el pueblo junto al arroyo. Y finalmente para este video, Worcester, que también es el nombre de la salsa que nadie puede pronunciar, ni siquiera yo. Después de eliminar el sufijo shire, nos queda Worcester. El origen de este nombre es incierto, y existen varias teorías. Algunos afirman que proviene del antiguo inglés Beogora, el nombre de una tribu local. Otros creen que el nombre tiene origen sajón. Bege Rakaistar, que significa castillo de guerra, refiere a un castillo en la región. Y una tercera opción, que parece más probable la conecta con la primera, es que derivaría de un antiguo nombre inglés, que significa ciudad romana de los Beogora. Beogora es un nombre británico que significa del río ganador. Así que esos son los orígenes y significados, así que la etimología de los nombres de los condados ceremoniales ingleses, todos los 48 de ellos, ¿crees que hay algún condado clave que dejé fuera al elegir hacer los ceremoniales? ¿O viste algún error? ¿Tienes alguna información adicional? Déjame saber en los comentarios, junto con cualquier sugerencia sobre qué otros países o regiones debería hacer un video explicando los nombres de... ¿Es correcta la frase? No sé. ¿Qué nombres o países quieres que explique? Gracias a mis patrocinadores por apoyarme, alcanzamos los 50 patrocinadores pagados y más de 100 en total. Si quieres apoyar al canal y acceder a contenido exclusivo y miradas detrás de escena, apóyame allí también. Gracias por ver este video. Nos vemos la próxima vez para más conocimiento general. Cuando te digo que he grabado este video 3 veces y cada vez algo salió mal, el audio se estropeó en uno de ellos. En el otro la cámara dejó de grabar porque se quedó sin espacio y no me di cuenta hasta que terminé completamente. Así que la tercera vez es la vencida. Esperemos, de lo contrario lo haré. Me volveré loco. Así que la taza del movimiento de hoy es esta. Es una de las nuevas que acabamos de traer de Noruega. Y creo que es como el monstruo del espectáculo. Y luego algunas personas, algunos chicos, tienen miedo de él, pero parece bastante agradable. Creo que es solo un malentendido porque es grande. Es grande y aterrador,
Pero es genial ver que estas tazas son un poco más extrañas. No más extrañas, sino un estilo diferente al resto.